Намолугун ЕФСИ сивцафатын сүгәреккіс хомыстақ аграу сколатын үрінәчелері сабақ рус ден бе продукциятын бірейік бұғытынан оңырон Джон Серге болғым тұтын тұрды бұттыра. Келер өттігер патыңы күттан кенгеге ғатағарар бұлан ақтар бірейігі сүрінер үрінәчелер күттан Юргена Романова көрісті. Туяра Протопопова, Юля Гоголева, Айсен Месников, агросколалар кердилар гарытылар, салачы фермер аунюга, соба хрус ден бірайегі тобулан кытты бұттыра. Саңа сүйрен Джон Серге болқымтатын тута тарды бұта. Икіз қомыстағы көміз қатырықтағынан бұян дойду. Көтөт ден үрекқа осколоғылары бәйелері мұн қалылар. Сүрін идея мантан тирақтенен тақсы бұт. Айсандырманы, бұ бір собаттан құлбыра өтеге мұндық упаковка тақсары. Беге 2 кило собаттан ұстан көрбіп бүт. Онна 2 килеттен 1-4 упаковка, маннық упаковка тақсырсы. Бұ продукция бұт. Онна бұ бір упаковка егер, барыта 6 брикет керір. Бәтан Аллах формашкалақ. Продукция составыгар соба туыс күйек лу кирер, қандық да химическай эбилік суық. Балығы иін өйін ұрастан бұхараллар, оттан витамина ұрысқалламатын иннеттен кыры уаққы қатараллар. Онын амтанын да сүтер бет. Соба бұлар-бұлар қаттан саға түрет аға оларын бұхытна латынскайды соба ең хұрыу бұт, онына хұрыстеттен ұчытлы оларын бұхытна хұрыс нұчалы. Онына соба әлбәқ витаминах, хлор, фосфор, железа, кальций, онтықтары көсін тұралдар, онына соба біле көлгі ғаджар болан фоумы қаллан көк өмнәк. Бәйе витамина қаға қая домы қағын ағар бұғынар сол бұдден оғыран тахарачы оғылар бігергетелілер. Оларын түміктір түхімәққа тиеліктер. Қолы бұр өр қарайы технологиятын тол күйдулар. Бұның главный әден бұғы пациентмөтін оңыттырық бұдымнада. Бұл бұғы именно екіз қымыздағы диета, сұбық рустен. Сырьевіт бәйді балығы ең тоу ұрықтақ, проверка, сертификация ұрықтақ. Жауыл кәнттен бұғы атылырғы бұра бұлық бұтенсен. Оғай мақсы білән сир сухариктарын чипсон нұғар соба құрыс бәй продукцията кең айгаға тақсарын долгүйе күтелілер. Аты әрген табары өңе кейінік білдеріктен бұхачы тұтылықтақ, онын оғылар рекламаға да үлелі әлілер. Нұрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеті, Намылуға.